Leishi ramnaobing, aja zimikshola nathumwui alungli mi akhawui chān hi phengngarung khavai kharā sāna. Ina awui mirinwui khararchan kapā tharan chili, iwui ningli kasat khami kachungkha samphanga. Shanaopa hi ithumwui physically phasāna ithumwui amik marak sālala, manglāwui amik rak mathālāk eina raklaga, Varivarāwui khon kashā mi akha sālaga, ana Varivarāwui vang laa semkapida kahai kachungkha leilāka. Kala awui mirin hi ina machukyanglaga, awui mirin hi eina ithum tamkhui kapai kachungkha leiya. Chiwui vang eina nathumwui alungli awui mirinwui khararchan hi share sākhavai kharā kasāna. A hi Fanny Crosby kaho ngalāvawui mirin hi phengngarung khavai kharā sāna. A hi March 24, 1820 li kapharā mi akhana da hānga, Brewster kaho apam chili. Kala ana a pharāhailaga a hapta tharuk kakahai tharan chili, awui mikli infection zathaoda, amikwui infection wui manga eina, chiwui local, chiwui doctor, kaibingna hāngda doctor chaola maningmana da hānga. Kha thāda check sāmi kathei, kala thāda kazātnao, kateonao kha thāda ngahānmi kathei mi ngasāda leira. Ana rālaga awui amikli arik sangkhami tharan chili, chiwui eina phoklaga awui amik hi mirinli kathei masamphangluimana da hānga. Mik khangapeowa onhaowa da hānga. Kala chithāda awui mirin chi mik khangapeowa mi onkahai atam chitharan chili, khaleilaga ashāvāla okathuiwui eina kānthuihaowa da hānga. Chiwui eina ashāvana eina ashāvawui avava ayi anina ali nganaokāya da hānga. Kala thangkha Fanny kaho naongalāva hili ashāvana awui mik, amik hi replace sākhavai, kala amik hiwui operation sanglaga, sāmilaga, doctor wuili khuivāra da ashāvana try sāya da hānga. Kha doctor wuili vākhui kavā tharan chili, doctor na masākapaiwui portion eina leihaokida awui amikwui operation masāmirarthuwa da hānga. Kha chithāda sālala, awui mirinwui khararchan kala awui kharing kharak chi ithumna khayang chitharan chili, a hi lairik themlāk kahai, kala memory power mathālāk kahai mi akhana da hānga. Matailāk eina Book of Psalm, Book of, ithumna laada Bible li kazangpa chi kachungkha phunga da hānga. Kala four Gospel chi eina tangda awui ningphung eina phungkhuiya da hānga. Kathāda phungkhui khala tharan chili, ashi ayina aliwui ngalemli pamlaga Bible chi pātālaga ana ningphung sākhuiya da hānga. Chikathā mi akhana da hānga. Kala ana mik khangapeo ngasāhaoda a ning machotlākmana da awui mirin hi eina ithumna pā samphanga. Ning machotlākmana chi. Ana hāngda ili Varivarana mik khangapeo khangasak hila, Varivarawui khangarān lākda leira da awui ningli ningyānglāk eina, kala Varivarali ningshitheilāk eina, ana mik manglāwui, phasāwui mik marak sālala, manglāwui mikva i rakta lei kajiwui ringkaphā chieina, ana Varivarali hānga chi, ana awui wuklungli, ina mik eina makathei hi i ningshinai. Mik makathei chiwui vang eina, i matheikharar, phasā eina matheikharar Varivara chili i nganaimeikharda okathui mirin samphanglāka da, awui mirinli phaningkakhui samphanga da hānga. Kala a hi zingkum 16 kakā tharan chili New York Institute, blind wui institute akhali lairik vātamchihaowa da hānga. Kala chili lairik vākatam tharan chili, chili tamkhui kahaiwui thili, chiwui institute china ali ngalāngda chiwui ojā sākhavai hokhuihaowa da hānga. Kala a hi chiwui institute chiwui ojā wonhaowa da hānga. A hi tamchitheilāk, theilāk kahaiya mi akhala sāya da hānga. Kala yaruili thāda hāngmachin theilāk kahaiya chikathā mi akhana da hānga. Intelligent sālāk kahai mi akhana da awui mirin hi eina kapā samphanga. Kala chimang maningla, a hi Varewui shiwui shimkhur kala Vareshinaowui environment li rarkā sālala, zingkum 30 kakā tharan chili ana revival wui meeting li vāzanglaga, chithangwui eina ana Varivarali awui mirin chi horsanghaowa da hānga. Kala chiwui eina ana ali Varivarali matailāk eina kala wuklung horsangchaoda huikhamiya hi Jishu Khrista mangna mishapa kaji hi awui wuklungli mik maikhamayā atam ngasāngasaka da hānga. Chiwui manga eina awui mirinli chi Varivarali chithāda khuikasang manga chieina, kala khuisang kahaiwui thili khokharumla kachungkha ana kapishoka. Chi kayākha kapishokhala jilaga athumna hāngda 8000, 8000 hymn song hi ana kapishoka da hānga. Khamataiya laa khokharumla bing chiva, ithumna khokharumla khayang tharan chili 260 li ringkaphāwui tui i Jishu amei da ithumna laa kasā, ithumna khanganāla, khanā, ithumna kasāla samphanghaira. Kala khokharumlali 187, ili kahui Akhava ili huimilu da laa chila ana lemkashoka mi akhana da hānga. Kala khokharumlali 507, shimānda khaleibing athumli hokhuilu. Kala khokharumla 263, huikhamiyana ili thānmi, thānmi, chili lāngda khi porra da chi laa chila ana lemkashoka mi akhana da hānga. Chikathā hymn song ana kachungkha lemshoklaga, chimang maningla ana gospel composer kasā mi akha William Howard Doane alila otsakrumlaga laa kapishok kahaiya mi akhana. Kala semshok khangaruma, kapi khangaruma mi akhana da hānga. Chikathā khokharumlawui laa chi manga eina ithumwui khokharum kala ithum Varivarali masot kachikat hi lungsangmeikharda zatlākda lei. Chivang Varivarali ningshi kahaowa, kala Varivarali ningshiya. Fanny kaho mipā hi kachamnaobingli, kala khongnainaobingli, kala marānaobingli leishi theilāk kahaiya mi akhana da hānga. Kala chikathā milila otram kachungkha ana ngathaya da hānga. 1858 lila awui mirin shingkapan samphanga da hānga. Chi Alexander Van Ostilio. Alexander Van kaho mi akhali awui mirin shimpan khangarum samphanga da hānga. A hila musician na, kala a hila laa ngasāmina da awui mirin hi eina kapā samphanga. Kala ani shimkapan khangarum eina ngasoda ani ngarumda Varivarawui otram ngathavai da hānga. Kala Fanny kahowui mirin hi February 12, 1915 li, zingkum 94 kakāwui thili awui mirin chiwui eina katanga sāhaowa da hānga. Okathuiwui eina kānthuihaowa kaji hi awui mirinli ithumna kapā samphanga. Leikashi ramnaobing, na i pheikar kachikathā pheikarli kārzatli khala? Mik katheiya china katheiya thāda, khamathā kala chakshi theitheilala, chakshili kachungkha zatthuikahai ithum leilāka. Kha Fanny thāda, mi khangapeowa mi sāsālala, manglāwui mik rangsaklaga, Varivarāwui kahāng kala Varivarāwui khon nganālaga zatda khaleibing chi, chibingwui mirin chiva Varivarāna ningchāngmeithui kajiya mirinlāka da khuiya. Kala ithum mik katheiyabing ithum khamathā kala chakshi theikashapa, mik eina theikashapa ithumbing hila chakshi chili mazangla, khamathā kala Varivarāna ithumli chichami kahai athishurda, chikathā mirin chili okthuikhavai ithum sāsa. Shanao hiwui mirin hi eina ithum tamkhui kapai kachungkha lei. Awui mirinli shokkahai saikora chiva a malung mavātmana. Varivarāli ana makhonshimana, kha Varivarāli ana ngavapmeikharda okthuiya. Chikathā Vareshi, chikathā Varivarāli kashura, Varivarāna ningkachāngna kaji hi iwui shitsanglāka. Nathum saikorali awui mirin hi einala sokhami sāranu.